Nyob zoo na, niaj hnub nrhiav kev kaj siab li hais ne, Sunday Saturday ces tsis enjoy life, tawm tuaj niag tej paj tej hav zoov tej pas dej no txiav. Txhob hnov lus ntau ntau, yog nej hnov lus ntau ntau no ces ua nej ntxhov siab. Kawm nyob khov es li meditate lauj, nrhiav qhov kev kaj siab xwb na yom. Mas kuv xav qheb peb lub qhov muag hais tias yog nej tsis pom xwb lub ntiaj teb tam sim no kiag, peb sab physical no mas zoo nkaus li kuj tsis muaj teeb meem, tab sis sab nyob rau social media mas tsov rog loj heev li na. Mas tam sim no kuv pom hais tias lub ntiaj teb no kev ntseeg los sib cav sib ceg txog uas kev ntseeg kev tsis ntseeg. Cov mus tshawj los dag, cov tsis mus tshawj mus hauv tshawj, mus tso nyiaj rau cov xib fwb noj. Peb cov qhia kom peb cov uas mus dhau ib lwm los paub hais tias nws tsis zoo lawm, peb ho qhia kom nej tawm los ho muaj cov ntshai ntshai tias ua cas peb niam mus cob lawv tawm tshawj, tsov leej twg cob leej twg li na. Muab hais tias tus cob tiag tiag mas yog tus uas dag neeg mus nkag rau hauv tshawj mas yog tus cob os. Peb yeej ib txwm yug los normal tsis yam tej ntoo tej tsiaj no tsis muaj tshawj mus tsis muaj kev ntseeg li. Nej muab lawv coj mus nkag ib qho ib qho qhov nej cob na mas nej yuav liam tsis tau tias peb cob, mas kuv tsis cob, kuv tias nej yog cov cob. Mas tej zaum nej muaj ntau tus xib fwb xav hais tias kuv yog ib tug false prophet lossis ib tug xib fwb cuav. Yog koj yog tus ntshai kuv ces koj yog tus cuav xwb, tus tseeb tsis ntshai na. Thiab tus tseeb tseeb ntawd mas nws yeej tsis ntshai tsam nws xiam dab tsi, nws yeej tsis ntshai mob dab tsi li, rau qhov nws qhov lus yog yog lawm. Ho tus hais lus tsis yog na mas nws dag na mas nws thiaj li ntshai tus xib fwb tiag tiag es los qhia qhov tseeb es yus yog xib fwb cuav ces yus yog tus ntshai tsam luag pom yus qhov cuav ces luag tawm tshawj ces luag tsis tso nyiaj tuaj lawm. Kom yus, ua li hais kom yus tsis tau nyiaj noj ces yus thiaj ntshai tias muaj xib fwb cuav na. Mas kuv pom kuv ib kha mloog kuv yeej paub nej. Mas tau kuv hais tias yog koj kawm Vaj Lug Kub los mas koj tsis ntseeg tus Vajtswv hauv lawm, rau qhov tias tus Vajtswv nej ntseeg ntawd nws tsis yog Yexus txiv. Tus Vajtswv nej ntseeg ntawd yog tus Vajtswv nyob phau qub uas nws yog tus uas tsim lub ntiaj teb tsim lub ntuj tawg no rau peb los nyob na. Mas nej xav tias lub ntiaj teb no yog qhov zoo tiam sis tiag tiag yog nej muab kawm los, tus ntawd yog tus uas tsim lub ntiaj teb no thiaj los kaw peb lub body no, kaw peb tus soul no xwb. Mas muaj ib tug uas phooj ywg nws hais rau kuv tias yog vim li cas kuv thiaj li hais tias peb tsis zoo sab Vajtswv no, mas nws xav paub qhov ntawd ces kuv yuav los teb koj na. Qhov kuv tias koj zoo sab Vajtswv no mas koj muab xav no, tau kuv tias tus Vajtswv nrad nws tsis zoo, nws yog ib tug tua neeg, nws yog tus tua neeg coob tshaj plaws lub ntiaj teb no na. Yog koj yog Vajtswv tiag tiag lawm mas tus tsis tseem es tiag tiag mas nws yeej tsis ntshai nws tus yeeb ncuab li os, nws yeej tsis ntshai dab ntxwg nyoog, nws yeej tsis ntshai leej twg li os, nws yuav hloov yus hloov xwb os. Mas yog niaj hnub no nws tseem ntshai dab ntxwg nyoog, nws tseem tua tsis tau dab ntxwg nyoog, nws tseem muab tsis tau qhov evil no vanish pais na, muab qhov kev phem no lwv mus na ces tsis yog na. Koj yog Vajtswv koj thiaj li lwv tau koj qhov kev phem xwb. Yog koj tus kheej koj tsis hloov koj tsis lwv, teeb meem nrog rau koj xwb. Ho yog koj paub tias koj Vajtswv lawm ces koj tsis ntshai, koj tsis khes koj muab lwv xwb no na mas koj yeej zoo dua. Koj yeej tsis lam kom koj tej me tub me nyuam no lawv muab lawv tej me tub me nyuam coj tuag theej koj, coj los tuag fij rau koj. Mas tus Vajtswv nrad mas nws tua neeg, nws kom nws muab tua neeg fij rau nws, Leej twg ua tsis ncaj mas muab tua, tua me tub me nyuam ua dog dig. Xav zoo zoo na, ok. Niaj hnub no koj twb tsis tau tua ib tug tib neeg. Yog koj peb ua neej nyob no es koj tua ib tug neeg lawm ces koj yeej tsis zoo npaum tus tsis tau tua na. Mas tseem nej yuav xib fwb, nej yog leej twg, nej xav tias nej mus ua tsov rog es tej no es nej thiaj li sib tau sib tua, tiam sis mas tiag tiag tej ntawd yog yus txoj kev yus ua tsis yog na, ok. Mas yog koj tes loj ntshav lawm ces koj yeej tsis dawb huv lawm, hais li no xwb. Mas kuv tus kheej kuv thiaj li xav hais tias kuv tau tawm los qhia txog qhov tseeb tiag tiag hais tias koj yeej yog Vajtswv lawm, koj yeej control koj lub neej lawm. Yog koj tsis noj kom zoo, koj tsis exercise, koj tsis pab koj, koj tsis cawm koj, tsis muaj leej twg cawm koj li na. Nej mus tshawj nej tej xib fwb no lawv yeej tseem txawj mob txawj tuag, lawv tseem mob phem tshaj nej, lawv twb tseem tsis paub pab lawv li nej. Mas peb ua neej nyob no, txog txij koj mus cawm lawv mas koj tsis pab kom koj no na, los kuv mus ntsia los peb txoj kev yog peb mus pab lawv leej lwm tus li no, yog nej mus pab lawv es tej kev txoj kev txhaum xwb os. Mas peb ua neej nyob mas zoo ib yam li os, tus neeg no muaj mob vim nws muaj kev txhaum ces koj mus pab kho nws ces koj mus ev nws qhov kev txhaum rau koj xwb. Mas nej cov xib fwb nej tsis paub, nej mus thov Vajtswv pab ib txhiab neeg zoo los ob peb hnub nej muaj ib qho mob os, rau qhov nws muab faib rau nej no na. Mas nco ntsoov hais tias cov mus tshawj no ces yog lawv txoj kev kawm. Turtle. Cov mus tshawj no mas yog lawv muaj teeb meem nrog sab ntsuj plig na. Mas nej thiaj mus tshawj, mus kho kom nej txhob pom dab, kom nej txhob raug nej txoj kev npam lawm. Ho cov coj qub kev cai no mas rau qhov tias lawv txoj kev kawm yog kawm ua kev ncaj kev ncees kom txhob muaj kev npam thiab ntag. Hauv nkuaj ces piv kiag li tshawj thiab kev ua neeb ua yaig, uas koj tus kheej koj muaj teeb meem rau ib qho dab tsi es qhov muag tsis pom na. Cov neeg mag mus kaw no mas lawv ua kev txhaum rau nom tswv, lawv mag mus kaw mus kawm. Cov mus tshawj ces yog lawv ua kev txhaum rau sab ntsuj plig, lawv thiaj mus kawm mus kom Vajtswv pab lawv tej mob tej nkeeg. Mas yog nej yog ib tug neeg, nej consider as nej yog tus cawm seej, nej yog Vajtswv rau nej lub neej tus kheej lawm, rau ntiaj teb no lawm, nej tsis thab plaub rau leej twg, tsis muaj ntsuj plig yuav thab nej, nej tsis muaj mob, nej nyob stable, nej tsis muaj teeb meem, nej tsis need ua dab tsi li. Mas kuv kheej tau kuv hais no, yav tas los kuv yeej mus tshawj, tab sis vim yog yus tsis thab plaub nrog ntsuj plig ces yus yeej nyob tus yees no ces yus paub tias qhov kev ua neej nyob no koj tsis need yuav coj dab tsi li, koj nyob tus yees ib hnub dhau ib hnub xwb. Ho yog koj tseem nyiam kev ntseeg thiab no ces koj yeej yog tau rho me nyuam pom dab, tau tua neeg pom dab, tau ua tub sab ua phem, ua tau cog lus tsis zoo mas koj thiaj li muaj kev npam ces koj thiaj li mus raws sab tom Vajtswv tod los mas. Thiaj xav free nej cov uas mloog kuv hais tias yog koj twb ib tug neeg dawb huv lawm, koj tsis tas yuav nyuaj siab txog ntseeg ib qho dab tsi li, nyob nrog koj txoj kev dawb huv every day no xwb ces koj yeej tsis muaj mob muaj nkeeg, koj yeej nyob ua tus yees li na. Mas tham ua dog ua dig no kuv tsis ntxub cov xib fwb leej twg twg tab sis mas txoj kev ntseeg nej coj ntawm nej yog lwm tus tsim los nej muab coj mus yuam tus ntseeg xwb, nej yeej ib txwm tsis muaj kev ntseeg. Ces muab hais los thaum nej me nyuam yaus, peb me nyuam yaus, tej zaum nej cov xib fwb uas tam sim no yog rov rawm luav yawm no, nej tseem khwb ntswg sab peb cov no mas kuv pom kuv tus kheej tias kuv yeej awake thaum me nyuam yaus los lawm, kuv yeej paub txog kev khwb ntswg, kev paub tab paub cai, yus yeej pom tias ib co xib fwb ntse ntse tam sim no los kuj tseem tuag tshaj yus, es hnub no yuav los ua tus xib fwb no, yus tsis yog na. Peb yuav tsum nyob tsis muaj leej twg zoo tshaj peb, peb zoo ib yam xwb. Koj nrov tawm kuv, koj yog luav yawm li wb no los kuv tsis yog los peb yog kwv tij phooj ywg li qub xwb. Peb tsis need yuav yuam leej twg yuav los ntseeg ib tug Vajtswv los pe los tso nyiaj los ua ib pab ib pawg li no. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas peb yuav tsum tau tsim hlo lawm, rov qab muab lub ntiaj teb no daws dua na, daws kom tag tsis txhob muab khi ib pab ib pab no lawm, es kom peb nyob individual xwb es thiaj tsis muaj teeb meem lawm. Yog nej yog neeg nyob ib pab ib pab, nej muaj kwv muaj tij coob ib pab no ces nej nyiam thab plaub los ho nej paub tias nej muaj ib pab yuav los pab nej ces nej tsis ntshai ces nej nyiam ua phem. Ho cov lawv nyob individual no mas lawv tsis muaj ces lawv yeej ntshai teeb meem ces lawv tsum nyob, lawv thiaj nyob muaj peace, lawv thiaj tsis thab plaub thab ntug rau qhov tias lawv tsis muaj leej twg yuav los pab lawv. Ho nej nyob muaj ib pab ib pab los ces zoo nkaus ib pab kwv tij coob coob no ces yeej phem dua los tus tsis muaj no na. Mas ua nej nyob, Yexus cov thwj tim nej tsis muaj ib lub tshawj qhov twg nej mus li, lawv yeej tsis muaj tog ncoo pw, tsis muaj qhov nkaum. Ib hnub no nej cov xib fwb tseem muaj tsev zoo nyob zoo nyob, tej tsheb los tshiab nyiaj tshiab kuv tom npleej txog million xwb es nej yuav tias nej yog ib tug ntseeg tsis yog. Mas tus neeg tiag tiag yog tus neeg uas nws tsis muaj dab tsi nyob teb no li rau qhov nws yuav npaj mus rau sab tod. Morning. Rau qhov luag cov neeg yuav nyob ntiaj teb no no mas txawv cov neeg yuav mus na, mas kuv pom los nej twb tias nej mus nrog Vajtswv nyob saum lub tsheej, nej muaj nkoj muaj nyoob hoom muaj tsheb muaj mos taus li no, ho cov lawv ho tias lawv yuav mus sab tod los ho tsis npaj dab tsi li lawm mas kuv pom ntau yam tham kom paub mej hais tias tus neeg nws ntseeg mas ntseeg tiag tiag. Mas kuv pom peb cov peb yog cov ntseeg tab sis mas peb twb tseem tsis tau coj li tus uas ntseeg tiag tiag. Mas kuv muab saib los tus npaj nyob yog tus npaj yuav mus, tus npaj mus yog tus npaj yuav nyob. Nej yog cov npaj yuav mus los Vajtswv nyob, tsis tiag nej yog cov npaj nyob xwb, nej tsis paub li ntawd. Ho peb cov npaj nyob no mas peb yog cov npaj mus, rau qhov peb nyob tab sis peb tsis earn dab tsi li, tsis muaj dab tsi belong rau yus li, ces yus tsis muaj qhov kev khib kev mob siab. Mas nej cov mus tshawj muab lo lus no los xaus no, nej tsis paub hais tias nej los ntseeg Yexus no nej tsis muaj txoj cai li os. Yog hnub twg yog peb cov no peb ua kub peb tuaj muab nej tej, muab tias nej ua lub tab laj na yom, peb tuaj muab nej khoom noj khoom haus no, nej tseem muab peb ntes muab peb nplua ces xav tau nej tsis tus ntseeg os. Rau qhov Yexus yeej tias yog luag tuaj nyiag lawm txhob kom luag muab rov qab tuaj. Yog luag txais mus lawm txhob muaj paj no. Tej ntam no mas zoo zoo coj los against cov neeg mus tshawj. Cov xav kuv tej nej txhob mus tshawj na, nyob normal ntag, hnub twg los thab yus, raws li qhov ntawd yus txhua, nws ob peb zaug nws tsis ua ces yus mam li qhia nws cai. Mas yog koj ib tug ntseeg koj yuav coj lub neej es dab tsi los luag yeej koj, luag yeej koj xwb, thaum kawg koj yuav mob mob siab koj tuag. Tham ntev lawm tsis txhob lo lus zoo, tham kom tau thaij me ntsis movie rau nej pom ntev li xwb es nrog nej tham li no na. Es Vajtswv hlub nej, Vajtswv hlub nej txhua thaum nej qab hlub nej tus kheej xwb. Rau siab, qhov no yog delete xwb na. Tej zaum nej yeej paub paub tej no lawm tab sis kuv xav los enhance, kuv xav los enhance kom muaj zog zog, rau qhov kuv pom tias yog kuv tsis xum poob ntsej muag los qhia nej no ces nej yeej yuav npog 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 npog, nej yuav xav tias muaj tseeb tsis muaj tseeb ces nej yeej yuav ua. Kuv li mas tau kuv tawm los qhia es ib nyuag txawv txawv hnyav hnyav zog los kuv yeej xav tias nej thiab kuv yog tib tsev neeg. Yog nej raug teeb meem ces kuv yog raug teeb meem. Yog kuv xos lab qhov rov lawm ces nej xos lab qhov rov lawm. Mas nej mus tuaj nej lub neej tias kuv yog ib tug neeg no thaum yug los txog tam sim no no, koj ob sab tes no koj tau ua kev zoo npaum li cas. Yog koj xav paub tias koj tib neeg zoo npaum cas ces tuaj koj qhov history xwb, kab tus na. Mas the way kuv pom no mas cov tib neeg mus church, tau kuv tham church, rau qhov tias nyob hauv lub ntiaj teb no mas nws tsuas muaj ob peb qho game neb play xwb yom, coj ua kev neeb kev yaig, ntseeg Vajtswv kho mob, ua dab tsi los yog ua kom peb noj qab nyob zoo xwb na. Mas txawm nej yuav ua neeb ua yaig los yog nej kho kom nej zoo, noj qab nyob zoo. Txawm nej ntseeg Vajtswv los nej mus kom nej noj qab nyob zoo xwb. Ok, qhov nej yuav noj zaub noj mov los nej yeej noj kom nej noj qab nyob zoo xwb no ces kuv thiaj pom tias txhua yam no yog txhua yam peb yuav tau los raws. Mas kuv thiaj pom tau tias txawm koj yog ib tug ntseeg ib tug tsis ntseeg los yog koj yog ib tug tib neeg uas koj muab piav hais tias peb tham txog qhov ua phem xwb na yom. Yog koj yog ib tug poj niam es koj rho me nyuam, koj mus pab lawv rho me nyuam, tej no lawm ces koj muaj tus ntsuj plig me nyuam koj tau rho ntawd na. Tus ntsuj plig ntawd nws xav los yuav ua neeg, tiam sis koj yog tus destroy nws body ntawd, ces tus me nyuam tus ntsuj plig ntawd nws tsis tau kev mus thawj thiab ces nws try los nyob nrog koj na. Mas as kuv ua neej nyob kuv nrog tib neeg cov poj niam uas lawv pheej tias lawv pom dab li no mas Lawv muaj ntsis xeem Hlwb no mas yog koj tseem haus yeeb dawb thiab koj tseem rho me nyuam thiab no mas koj haj yam remove koj qhov filter mas koj haj yam poob qe mus txog qhov dab qhov level na. Peb neeg nyob no mas koj qhov kev zoo mas nws yog qhov block koj rau sab spirit es kom lawv tsis tshua pom koj los attack koj lossis koj tsis tshua pom lawv na. Mas yog koj pheej ua phem ces koj remove koj yog filter ntau ntau ces koj poob qe qe rau hauv ces los txog qhov koj be able to pom dab ces koj thiaj pom dab koj thiaj ntshai, ces koj thiaj tau mus church no lossis koj thiaj mus ua neeb kho koj. Mas kev npam yeej muaj tiag tiag hais txog qhov nej tau ua phem rau tus sab tod no ces kuv yeej xav los qhia tias yog koj puas pom dab hauv koj lub neej, koj yuav tau kho koj tus kheej los txoj kev ua zoo, txoj kev uas thov mus rau sab ntsuj plig tod es txhob ua qhov ntawd ntxiv lawm. Mas ntau zaug nej xav tias peb pom nej mas nej muaj muaj kev ntseeg thov Vajtswv quaj tas li no, ua neeb tas li lossis no ces kuv pom tias nej kho qhov ntawd xwb ces nej txhob ua phem lawm, txhob ntxub neeg, txhob foom neeg, txhob ua plaub ua ntug rau neeg. Pom nej cov xib fwb es, peb cov xib fwb kiag es luag ib nyuag ua tsheb twb nej pob tw me me xwb nej muab los foob mus kom nej nplua nuj kiag. Tib yam li no nej thaum nej piav xwb peb nej paub nej tseem tsis tau ciaj ua ib tug tib neeg uas tsim nyog los ua xib fwb tiag tiag. Es mas qhov kuv qhia no mas kuv xav tias nej yuav ua xib fwb nej tsum prove tias nej yog ib tug master tiag tiag, nej yeej paub nej ua dab tsi lawm, nej yeej xam maj control tau lub tsheb los tsis txhob ntxeev lawm os. Mas ntau zaug nej caij lub tsheb los nej twb tseem tsis tau paub caij, tseem tsoo tsoo ub tsoo no, nej yuav los ua ib tug qhia tsheb tsis yog. Mas qhov kuv qhia no no mas kuv pom tau tias nej muaj ntau tus uas nej xav tias nej tseem ceeb rau qhov nej los ev lub npe xib fwb lawm, nej hais ib lo lus ces yuav kom tag nrho cov ntseeg nej, es nej hais cas los ua li ntawd, tab sis ntau zaug nej muab tshuaj yuam kev rau lawv noj, lawv yuav muaj mob lawv yuav tuag na. Mas kuv tus kheej kuv twb fij nej hais tias koj thiab kuv peb zoo ib yam xwb. Thaum me nyuam yaus tej zaum koj tseem khwb ntswg sab kuv, tseem tuam sab kuv, mas peb ua neej nyob no, cov tib neeg uas nws pom tias sawv daws tsis tsim nyog yuav coj thaj loj loj lawm mas kuv muab saib saib los zoo nkaus li meej mom yog ib qho uas tib neeg ntshaw. Neeg yeej ntshaw mus kom tau lub koob lub npe mus kho neeg muaj mob raug dab li ub li no. Nej tab tom nrhiav teeb meem rau nej xwb. Ces tus dab ntawd nws muaj teeb meem rau tus neeg ntawd, nws tsis yog koj dab thib yuav mus ua li ntawd. Rau qhov thaum nej ua ko mas nej muaj ntsis ua zoo li hais tias Vajtswv nws rov qab muab nws tus tub coj los them nej tej kev mob kev nkeeg li no. Mas kuv xav hais tias qhov no nws tsis tseeb. Yeej tsis lam muaj ib tug tib neeg nws yuav kam muab nws tus me nyuam coj mus tua theej ib tug neeg muaj txim muaj txhoj li no. Kuv xav tias tej zaum nej coj tsis yog lawm rau qhov tias tseev nej keej npaum cas na. Yog nej muaj ib tug neeg muaj txim los tua nej tus me nyuam ntawd tuag na, es tus ntawd cia li mus ntsib Vajtswv, Vajtswv muab tso dim, nej puas mob siab lawm? Mas yog koj muab xav li no, nws something nws tsis right lawm, tsis yog lawm. Ib tug tib neeg muaj kev npam npaum no tua neeg ua phem, deev me nyuam yaus muab lawv ua tua neeg, hnub no nws muaj mob los ntseeg Vajtswv tsis muab zam kiag no, yog no tus txiv, cov niam txiv uas tus neeg ntawd mus ua phem rau cov me nyuam na, lawv mob siab npaum cas na. Mas nws tsis ncaj li os. Kuv muab saib saib los kuv tias Vajtswv, yog tias muaj ib niag laib tuaj muab kuv tus me nyuam tua tuag kiag ntawd na, es nws cia li los ntseeg koj es nws cia li dim lub txim na, puas ncaj mas? Tsis ncaj lawm os. Mas nyias yuav tsum tau ev nyias lub txim xwb na. Mas kuv hais rau nej, Yexus yeej tsis los tua theej leej twg lub txhoj li. Mas qhov Yexus raug tuag na twb yog tej zaum nws tua theej nej lub txhoj nws ev nws thiaj tuag xwb os. Mas yog nej yog cov xib fwb, nej yog leej twg kav liam, nej mloog na, nej mus thov Vajtswv pab nej tas los mas ib ntus nej muaj muaj mob mas nej ev xwb. Mas tsim nyog peb tsum tau nyias kho nyias tus kheej. Kuv kho kuv tus kheej xwb na, tsis yog koj tuaj ev kuv lub txim, koj tsis yog kuv tuaj ev koj lub txim ntag, nyias kho nyias los txoj kev ua zoo xwb. Kev ua zoo no yog koj ua tsis laib ces koj tsis yog neeg xwb. Peb sawv daws yeej ua tau zoo, txoj kev hlub, npaj yuav zam txim, npaj yuav hlub. Ho yog nej cov ho muab chim siab rau lwm tus pab tas li xwb, yus tsis mus khwv, yus muaj lub tais taw muaj zog no yus tsis mus khwv, yus pheej yuav mus thov tas zog li xwb na. Tsis yog thiab, txoj lub neej thov tas tus tiam neej. Yus thov los thov ib ob zaug xwb, txhob pab thov tas li. Kom kuv pom tias Vajtswv tsim peb los los sis koj tsim koj los no koj muaj tes muaj taw khwv ntag, txhob npaj mus tos luag pab yus xwb. Mas kuv hais raws li kuv qhov personal kuv tus kheej tias txaj muag yuav mus npaj mus thov luag nkaus xwb. Mas tsis yog chim los hais, kuv xav kom peb sawv daws tsim dheev los tias koj yog ib tug neeg tseem ceeb, kuv ib tug tseem ceeb, koj yog pheb ej, kuv pheb ej, peb sawv daws yog pheb ej ntiaj teb no lawm na. Kawm hlub yus tus kheej, txhob pub yus tus kheej poob ntsej muag lawm rau qhov yus ua tus neeg pheej npaj thov tas li no ces yus ua tus neeg poob tsim na. Yog no peb tsum kawm lub neej kom nyob, yog pheb ej ntag, yog Vajtswv ntag, yuav los kho xwb ntag, tsis nej yuav los cawm los yuam leej twg los ntseeg Vajtswv los pe Vajtswv. Yog nej mus coj los ntseeg Vajtswv, nej txhob los tsaib feem kaum es los nej yug pab lawv mas ok. Yog tias nej coj lawv los lawv twb txom nyem, lawv twb noj nom tswv qhov nej nyiag exercise ib hlis 5 6 puas no xwb, nej tseem muab nyiag kiag feem kaum thiab, yog nej phem luaj yog xwb xwb na. Nej tsis muaj kev hlub, nej ua rov tawm na, yog nej tsis mus khwv kom teb xub mus ib ob puas, nej los nyob hauv tshaj dag nej cov neeg hauv tshaj, nej tsis muaj mob es dag nom tswv nyiaj noj exercise, dag los rau lawv noj los tseem muab, nej tseem dag lawv tso ib feem kaum nej thiab, kev dag muaj puv nkaus li. Mas kuv hais tiag, nej mus saib tiag tiag, tsis yog lawm. Tej zaum nej yuav pom yuav tsis yog, tab sis cov lus mas tham lus ua dog dig me nyuam yaus no ntag. Tej no yog lus me nyuam yaus hais kom, lawv hais muaj lus tham kom nej ho mloog mob pub nej pob ntseg, tab sis mas ib tiag los cawm nej xwb. Es nrog nej tham no, kuv kuj muaj mob pes lawm, nws yog tus neeg uas khaub ncaws tshaj plaws. Ua tsaug na koj niam na.